Esselamu Alaikum. U wat gleeft de Muslim? Muslime gleewen un Allah, den deen allmächteg an allbarmhäerzeg ass. E Muslim gleeft, dass Allah d'Engelen erschaf huet. Mir kënnen se zwar net gesinn, mee mir wëssen, dass se existéieren. Si follegen Allah, also maachen se alles wat Allah him seet. Eng aner wichteg Saach ass, dass e Muslim gleeft, dass d'Wierder vun de Propheten an de Bicher opgeschriwwe gi sinn. Dat lescht vun deene Bicher heescht Kuran oder Koran. De Koran ass dat eenzegt Buch, wat mat der Zäit onverännert bliwwen ass. Dofir gëtt de Koran och dat lescht Testament genannt. En anere wichtege Punkt ass, dass e Muslim gleeft, dass Allah de Mënschen ëmmer erëm Prophete geschéckt huet. E Muslim gleeft och, dass Mënschen nom Doud erëm erwächt ginn. Da ginn se fir alles wat se gutt gemat hunn immens belount. Fir déi, déi net un Allah gleewen a vill Schlechtes gemat hunn, ginn se bestrooft. E Muslim gleeft och, dass Allah eis léiert wat schlecht a gutt ass. Dofir kënne mir eis selwer entweder fir dat Gutt oder fir dat Schlecht entscheeden. Esselamu Aleykum, Fridde sief mat dir.